Umhverfisráðherra segir að mikilvægur áfangi hafi náðst á loftslagsráðstefnunni í Póllandi í gær. Samþykktin þykir veigamikið skref í átt að því að efna fyrirheit Parísarsamkomulagsins. Ráðstefnugestir fögnuðu eftir erfiðar viðræður. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir mörg dæmi að geðfatlað fólk sé vistað á stöðum þar sem ekki boðið upp á nauðsynlega þjónustu. Breyta þurfi núverandi stuðningskerfi til að minnka aðstöðumun á milli sveitarfélaga. Ég opna nú ekki póstinn og les fyrir fólk óbeðin, segir starfsmaður póstsins í Dýrafirði. Honum leiðast bréfalúr og fer stundum með sendingar alla leið inn á eldhúsborð. Fyrsta konan sem lærði rafvirkjun hjá konu lauk nýveri sveinsprófi og tvöfalt fleiri konur ljúka sveinsprófi í húsasmíði í ár en verið hefur. Meistari í rafvirkjun hvetur konu til þess að fara í iðnám. Mikið dýrðir í skautahöllinni í Laugardal þar sem hátt í 100 skautarar á öllum aldri taka þátt í uppfærslu og hnotubrjótnum á hinni árlegu jólasýningu skautafélags Reykjavíkur sem nú stendur yfir. Gott kvöld. Sögulegt samkomulag náðist regluverk til að vinna að markmiðum Parísarsamkomulagsins á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Katowice í Póllandi seint í gærkvöld. Skiptar skoðanir eru samþykktina. Það var létt yfir ráðstefnugestum þegar ráðstefnunni var slitið seint í gærkvöldi. One more time. I declare the first session of the conference of the parties serving as the meeting of the parties closed. Ráðstefnan lengdist sólarhring en loks var samið flest atriði hvernig efna megi lofvörð Parísar samningsins frá 2015. Deilumálin voru mörg að útkljá og loka samþykktin flókin og tæknileg. These guidelines relate to the way that countries will be reporting on the commitments that they have made in order to reduce their emissions, adapt to climate change, and also how countries will be providing support to developing countries in order to step up their ambition regarding climate change. Tímamótunum var víða fagnað á göngum ráðstefnuhallarinnar. Ich bin sehr zufrieden. Wir haben jetzt das zweite Mal die Situation, dass die Weltgemeinschaft ja zu dem Pariser Klimaschutzabkommen sagt. Wir haben in Paris gesagt, was wir reduzieren wollen, also was unser Ziel ist und hier haben wir jetzt gesagt, wie wir es tun wollen. Wir haben die Regeln dafür miteinander vereinbart und das mit der ganzen Welt. Das ist eine enorme Leistung. Fulltrúum margra náttúruverndarsamtaka finnst þó enn ekki nóg langt gengið í aðgerðum. I think certainly the fossil fuel countries here slowed things down. I think that the United States certainly did not help on the issue of having science move forward. But there was just an overall lack of leadership from the European Union as well on getting ambition out of the agreement. Guðmundur Ingi, velkomin. Umhverfissinnar, þeir gagnrýna samkomulagið og finnst ekki nógu langt gengið. Svo gagnrýni réttmætt? Ég myndi taka undir þá gagnrýni að almennt hafa þjóðir heims ekki sett sér nægjanlega metnaðarfull markmið. Það er alveg hárrétt. En hvað varðar samkomulagið í Katowice í gærkvöldi, þá snýr það miklu meira því hvernig eigi að framkvæma Parísarsamkomulagið í hverju landi fyrir sig eða í öllum löndum heims. Og þar náðist vissulega mjög mikilvægur áfangi með samræmt, opið bókald það hverju hvert ríkir í rauninni að menga og hvernig aðgerði sem að þeir grípa til muni koma til með að skila sér. Og það þá kannski hinn raunverulegi árangur þessara samþykta, þar sem framkvæmdin á því sem að ákveði var í París. Já, akkurat. Það svona verið að virkja Parísarsamkomulagið eða gera okkur kleift að gera það þegar það tekur gildi eftir 2 ár og það mjög mikilvægt að hafa náð því. Þó svo vissulega hafi ákveðin atriði staðið út á borðinu sem að verður þá unnið að á næsta ári. Einmitt. En hvað þurfa Íslendingar að gera núna í framhaldinu að þessu? Breytir þetta eitthvað okkar stefnu eða áherslum í loftslagsmálum? Sko að mínum að þurfa allar þjóðir heims núna að fara yfir sín markmið með tilliti til vísindanna sem að nefndar voru í fréttinni hérna áðan og þessara skýrslu milliríkjanefnda Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar sem kom út í október, þessi svo kallað 1,5 gráðu skýrsla, að taka mið af henni
til þess að meta hvort að þjóðir heims þurfi ekki að grípa til róttækara aðgerða sem að ég veit að þær þurfa að gera og við þurfum að skoða það hér heima. Við þurfum að huga betur að hvernig hafið, áhrif loftslagsbreytinga á hafið eru og síðan þurfum við að skoða kolefnishlutleysismarkmiðið okkar 2040 og taka þátt í vinnu þjóða heims við að breyða svona út þann boðskap að reyna að ná því þeim markmiðum sem allra fyrst. Bara örstutt að hann sleppir, stóðst þetta þínar væntingar áður en fórst út? Ég hefði viljað sjá aðeins meira en ég sáttur við þennan mikilvæga áfanga. Einmitt, kæra þakki fyrir komin og Guðmundur Ingi. Takk. En þá að öðrum fréttum því framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir mikilvægt að tryggja rétt geðfallara til þjónustu óháð búsetu. Hún segir að núverandi fyrirkomulag feli í sér mikinn aðstöðumun á milli sveitarfélaga og oft sé fólk vistað á stöðum þar sem ekki eru boðið upp á nauðsynleg úrræði. 46 ára karlmaður sem glímir við alvarlegan geðsjúkdóm hefur dvalið á sveitabæ á Austurlandi síðastliðin 2 ár þar sem ekki voru önnur úrræði í boði. Maðurinn hefur einnig fengið að dvelja tímabundið á Egilsstöðum og Höfn í Hornafirði. En fram kom í fréttum RÚV í gær að faðir hans hefur ítrekað óskað eftir aðstoð til að tryggja honum varanlegt meðferðarúrræði. Anna G. Ólafsdóttir, framkvæmdastjóri Geðhjálpar, segir mörg dæmum að fólk með geðrænan vanda sé vista á stöðum þar sem ekki boðið upp á alla nauðsynlega þjónustu. Þá séu einnig dæmum að fólk þurfa að flytja á milli sveitarfélaga vegna þessa. Það sem við erum að reka okkur á er það að sveitarfélög, smærri sveitarfélög, eiga í vandræðum með að veita þá þjónustu sem að okkar fólk þarf. Við erum með 72 sveitarfélög, 5 sveitarfélög erum með 70 íbúa eða færri og þau eru í miklum erfileikum með að bjóða upp á fjölbreytt úrræði fyrir fólk með flókna fötlun. Hún segir mikilvægt að endurskoða það fyrirkomulag sem nú í gildi til að tryggja að fólk með geðfötlun geti búið á þeim stað sem það kýs. Það sem við hefðum vilja sjá er það að það væri spýtt inn fjármagni inn í jöfnunarsjóð sveitarfélaga. Það eru stofnuð fagráð fyrir fólk með líkamlega fötlun, andlega fötlun, þroskaskerðingu og svo börn. Það væri einfaldlega að meti hvaða þjónustu fólk þyrfti á að halda, hvað hún kostaði og svo getur hún fyllt fólki í heimabyggð eða í annað fjölmennar sveitarfélag og þar með væru allir jafnir. Alltaf sexfaldur munur er á ávöxtun lífeyrissjóða samkvæmt nýrri skýrslu. Annar skýrsluhöfunda telur að áhættu sækni skýri þennan mun að nokkru leiti og segir að sjóðunir þurfi að auka gagnsæi. Hallgrímur Óskarsson, verkfræðingur og Gylfi Magnússon, hagfræðingur unnu skýrsluna og voru niðurstöður hennar til umræðu í Silfrinu í morgun en skýrslan snýr að samtryggingardeildum sjóðana. Mikill munur er á meðalávöxtun sjóðana á tímabilinu 2000 til 2017 og er hann nærri sexfaldur í sumum tilvikum. Lífeyrissjóður starfsmanna Búnaðarbanka Íslands, sem nú heyrir undir Arion banka, skilaði 5,8% ávöxtun að meðaltali á umræddu tímabili, en lífeyrissjóðurinn Lífsverk var með neikvæða ávöxtun upp á 0,1%. Við erum nú hér í svo litlu landi að það ætti ekki endilega að vera svona mikill munur, en það er nú alveg hægt að rökstu að það að munur sé alltaf töluverðu vegna þess að hluti af árangri er hefni líka. En það má kannski frekar orða þannig að vegna þess að munur er mikill þá er nauðsynlegt að byrta þetta til þess að fólk sé upplýst sína stöðu. Það vekur líka athygli að sá sjóður sem stendur svo best er lífeyrissjóður bankastarfsmanna. Eru þeir að hugsa betur peningin heldur en aðri sjóður? Ég þeir vera að svara fyrir það en það er rétt sem hún bendir á að margir af sjóðum sem eru ofalega eru lokaða sjóðir og almenningur getur ekki hringt inn á morgun og farið í þessa sjóði. Hallgrímur segir að áhættusækni sé í sumum tilvikum of mikil. Já, það er alveg skýrt dæmi það að sumir sjóðir eru að taka þátt í verkefnum sem eru áhættu mikil og lífeyrissparnaður er eðli sínu áður áhættufælin og rannsóknir sýna það að hóflega áhættufælinni skilar betri lífeyri til langstíma. Hann segir nauðsynlegt fyrir sjóðina að auka gagnsæi. Vegna þess að meira gagnsæi og opinber umræða skilar bara meiri aga og skilar betri lífeyri fyrir alla landsmenn í það heila. Skólastjóri einkarekins tónlistaskóla óttast að þurfa lokunum á næstunni þar sem fjárframlög ríkisins undanfarin ár hafi ekki fylgt launahækkunum. Nýlegt samkomulag ríkis og sveitarfélaga stuðning við tónlistarnám gagnist ekki einkareknum skólum. Samkomulagi ríkis og sveitarfélaga er ætlað að jafna aðstöðumu nemendar til tónlistarnáms á framhaldsstigi og söngnáms bæði á mið- og framhaldsstigi.
einkareknu skólarnir innheimta skólagjöld sem eiga reglum samkvæmt að fara í rekstur en ekki í launagreiðslur. Nei, þessi skólar í Reykjavík sem er einkareknir, þeir lenda sennilega á næstu árum í mjög mikilli kreppu eins og þetta samkomulagi er byggt upp því það er í rauninni alveg eins og samkomulagi sem var á undan frá árinu 2016 sem þýðir í rauninni það að það er ekki fylgni milli launahækkana og þess sem að við svo fáum í framlag með þessum jöfnunarsjóðs ríkisluta. Gunnar bendir á að skólarnir hafi fengið fjárveitingu frá ríki og borg árið 2015 til að vinda ofan að þeim vanda sem þá var. Hann vonar að þetta sinn væri hægt að gera samning til framtíðar og losna við óvissuna. Í hans skóla eru rúm 70% nemenda á mið- og framhaldsstigi. Þannig að í rauninni er þetta alls ekki að verða til eflingar okkar starfsemi heldur sennilega til þess að endana hugsa lengur staðar á þessu samningstímabili sem er framundin er. Og hvað gerir þið þá? Við lokum skólanum, það er bara þannig. Það er bara spurning að þú hafa bara eftir að reiknast svolítið út hvenær það gerist. Það fer svona svolítið eftir því hvernig þetta nýja framlag dreifist á næsta vetur og svona hvernig útliti verður með launahækkanir. Kannski getum við tekst okkur að þreyja þorran í eitt ár, en kannski loka ég bara strax næsta haust. Það er bara ekkit annað hægt að gera í þessari stöðu. Fyrsti kvenkyns rafvirkin hér á landi sem útskrifast hjá kvenkyns rafvirkja meistara lauk nýverið sveinsprófi. Þær segja viðþorf til iðngreina sé að breytast og að konur séu í sókn í iðnámi. Þá þreyttu óvinnu margar konur sveinsprófi í húsasmíði helgina. 49 taka sveinsprófi í húsasmíði þessar mundir og þar af eru 5 stelpur. Það er óvenju hátt hlutfall en oftast eru konurnar ekki fleiri en 2. Mér finnst aðalega mikilvægt að fólk fá að gera eitthvað sem því fyrir skemmtilegt sko og ef að engum köllum þætti gaman að gera ákveðin hlut þá myndi ég ekki vilja neyða þá í það og eins með konur, ef að konur langar ekki til þess að vera húsasmiðir þá finnst mér ekki að rækta að gera það, mér finnst bara allir rækta að gera það sem þeir langar til að þeir geta. En þegar ég fór í rafvirkjun þá var tók ein og önn, hún þótti mjög skrítin, þannig að ætli ég ekki bara feta í hennar fótspor og verið ennþá skrítnari að klára. Heldur að það hafi breyst í dag? Já, ég held að þetta hafi breyst mikið í dag. Ég held að þetta sé foreldra vandamál. Ég held að foreldrar séu að beina börnunum sínum bara í bóknám og gleyma innáminu. 47 nemar spreyttu sig nýverið á sveinsprófi í rafvirkjun, rafeindavirkjun og rafveituvirkjun, þar af ein kona, sú fyrsta sem lýkur prófi hjá kvenkyns meistara. Ég var einmitt að ræða á eina sem smiður og hún segir við mig að það hefði að hún hefði, man ekki hvort hann var að fara út með rusli eða eitthvað. Hún í vinnufötunum, svo kemur til hennar stelpa og spyr hann sko, hvað gerir þú? Og hún alveg er smiður, þá segir stelpa hann að nei, þú ert ekkert smiður. Pabbi minn segir að konur eru ekki smiðir. En þannig er bara búið að útloka fyrir þessar stelpu að kona getur verið smiður. Hvernig svarar þú þeim sem finnst skrítið að sjá stelpur í innámi? Ætla að segja ekki bara mismunandi eftir aðstæðum en bara það að þetta sé það sem ég langaði til að læra og það þarf eiginlega ekkert að útskýra það frekar. Þú auglýsir þess að eftir kvenkyns nemendum? Algjörlega, bara að drífa sig í innám og hætta þessu bóknámsrugli. 40 samkynja pör gengu í hjónabandi í sameiginlegri athöfn í São Paulo í Brasilíu í gær. Pörin óttast að Jair Bolsonaro, verðandi forseti landsins, svifti þau rétti til að gifta sig. Það var mikið dýrðir í húsakynnum samtaka hinsegin fólks í São Paulo þegar þar voru haldnar 40 hjónavígslur hver eftir annari. Tilefnið var þó ekki al gleðilegt. É um ato de resistência. A gente se ama, obviamente, mas a gente hoje está fazendo um ato político. Porque a gente quer mostrar para o mundo que a gente não compactua com o que o atual presidente eleito costuma pregar e os seus seguidores, os seus eleitores. Jair Bolsonaro tekur við embætti forseta á nýjársdag. Hann hefur ítrekkað talað af fyrirlitningu samkynhneigða og hinsegin fólk. Samhliða uppgangi hans hefur hatursglæpum gegn hinsegin fólki fjölgað í Brasilíu. Eu acho que é muito sério você falar agora que a gente está vivendo um momento ruim agora. A gente sempre viveu. Eu acredito que a gente viveu um momento de tolerância no nosso país, onde se tolerou você ser o que você era. E agora ninguém tolera mais nada. É isso. Samkynja hjónabönd voru lögleidd í Brasilíu 2013. Margir óttast að Bolsonaro banni þau að nýju og drífa því í að gifta sig. Mikil aukning hefur orðið á samkynja hjónavígslum síðan Bolsonaro náði kjöri. É um ato
político, porque a gente queria casar, sim, mas nós antecipamos o casamento. A gente ia casar o ano que vem e achamos por bem correr e casar esse ano. Þrátt fyrir óveður ský við sjóndeildarhringin var brúðhjónunum vel fagnað. Það líklega réttar að kalla bréfbera böglabera, enda hefur böglasendingum fjölgað gífurlega á undanförnum árum. Pósturinn í Dýrafirði gerir ráð fyrir að keyra út hátt í 100 pakka á dag síðustu dagana fyrir jól. Sigþór hefur starfað við að bera út pósti í Dýrafirði í 12 ár. Ég keyri sem sagt út pökkum alla daga, en bréfapósturinn fyrir annarkvort dag. Bara hérna fyrir Dýrafjörðin sem við sjáum þegar við kíkjum hérna inn í bílinn hjá mér, þá er ég með 40 pakka í dag og það er meðaltal síðan byrjun desember. Síðasta vikan fyrir jól, hún er eftir að toppa þetta sko. Ja. Það kemur ekkert óvart, ég færi með svona 90-100 pakka síðustu dagar fyrir jól. Á síðustu árum hefur starf Sigþórs breyst mikið, enda bréfpóstur dreyjist saman 36% á síðustu 5 árum, en pakkasendingum innanlands fjölgað 47%, til landsins 358%. Á sama tíma hefur pósthúsum fækkað. Nú pósthúsi hér fyrir Dýrafjörð og á fleiri staða hérna náttúrulega ekki hring. Nú pósthús á hjólum. Þannig að fólk í Dýrafjörði nú fer það ekkert lengur á pósthús. Nú kemur pósthúsið upp að dyrum hjá þeim, sko. Hæ, Lóa mín! Og Sigþór fer jafnvel inn fyrir dyr. Leiðast bréfalúgur en ef það er opið í hús, fólk er heima, þá opna ég yfirleitt, sko. Fer inn í gang. Og það eru undartekningar að ég fer kannski bara inn á eldhúsborð. Ykkur er alveg sama þótt að hann gerir sig heimakomin og gangi bara inn. Já, það er bara betra. Þá er maður ekki að það neinar áhyggjur. Það var í kassan. Það þarf ekki að fara upp í kassa. Gárungarnir segja sko að það sé ekki nóg með það að ég sé að færa hann póstinn inn á eldhúsborð, heldur nú opni ég bréfin líka og lesi fyrir þau. En það eru nú, ég geri það nú ekki óbeðin. Það verða þó líklega ekki jólakort sem að Sigþór les fyrir viðtakendur, enda fækkar þeim eins og öðrum bréfum. Það er svona mín tilfinning núna að jólakortavertíðin verði ekkert stór. Því að nú er allt orðið rafrænt. Það er Facebook, jólakortavertíðin fara á Facebook. Landinn slæst í för með Sigþór í kvöld og dreifir nokkuð óvenjulegum póstkortum, en þó ekki jólakortum. Íslendingar hafa sótt að halda evrópsku kvikmyndaverlaunin í Reykjavík árið 2020. Þetta er stærsta kvikmyndaverlauna hátíð Evrópu og hana sækja árlega allar helstu stórstjörnur evrópskrar kvikmyndagerðar. Hátíðin er í Berlín annaðhvert ár en er haldin í annarri evrópsku borg þess á milli. Hátíðin fór fram í Sevilla í gær og í dag lagði Dagur B. Eggertsson borgarstjóri inn umsókn þar ásamt sendinefnd frá ríki og borg sem var í Sevilla til að kynna sér framkvæmdina. Tvær aðrar borgir hafa einnig sótt að halda hátíðina tveimur árum liðnum. Við lítum á þetta sem mikið tækifæri ef að það tekst að landa þessu, bæði fyrir okkur sem áfangastað en ekki síður fyrir íslenska kvikmyndagerð og skapandi greinar í landinu. Ertu bjartsýnn? Já, við hefðum ekkert farið í þetta nema til þess að vinna, en auðvitað er ég hóflega bjartsýnn. Við einfaldlega leggjum okkur fram og kynnum Reykjavík sem áhugaverðan stað. Við erum að keppa við aðrar borgir en ég vonast til þess að það ber árangur. Það er jólalegt að litast í Tjarnarsal Ráðhús Reykjavíkur þessa dagana. Búið að breyta honum í jólaskó og rúmlega 3500 grunnskólanemendur í Reykjavík bjuggu til pappís snjókot sem príða salinn. Þau eru búin til úr bókum sem ekki var hægt að selja vegna galla. Í dag var haldin jólakortasmiðja í salnum. Fólk kom saman og föndraði jólakort úr bókum, gömlum bæklingum og öðru endurnýtanlegu efni. En ekki seinna vænna því á morgun er síðasti öryggi skiladagurinn fyrir bréf innanlands sem berast eiga fyrir jól. Margir tengja uppfærslu á ballettnum Hnotubrjótnum við komu jólana. Hátt í 100 iðkendur hjá skautafélagi Reykjavíkur settu sýninguna upp í skautadans uppfærslu. Og þar er Höskuldur Kári Skram, fréttamaður. Höskuldur, ertu búin að reima á því skautana? Nei, ég er nú endar ekki búin að því og sem betur fyrir því þá var ég örglega búin að renna á rassin nokkrum sinnum. En sýningin er í fullum gangi og hjá mér er aðal danshöfundur sýningarinnar. Ja, hvað geturðu sagt mér um hana? Þema í ár er Hnotubrjótnum, sem sagt nýja útgáfan sem í bíó núna.
og við erum svona bara búin að blanda saman svona leikatriði úr myndinni og búa til síðan svona skautatriði sem að tengja þessu öllu saman. Hvað eru þetta margir skautarar sem taka þátt í sýningunni? Já, það góð spurning. Það alveg yfir 100 skautarar sem eru hjá okkur, þannig að þetta alveg svolítið stórt en ótrúlega gaman. Á öllum aldri? Já, alveg bara frá 30 og held ég upp í 22. Og eru margir efnilegir? Já, það eru margir efnilegir og margir að gera góða hluti hjá okkur. Það hlýtur að taka langan tíma að setja upp svona stóra sýningu. Já, og undirbúningurinn byrjar svo sem einhvern tímann svona sumar haust, en svona mesta vinnan er alltaf svona rétt áður, mánuðin áður og sérstaklega síðustu vikunar. Og hvernig gengur að þjálfa þessa yngstu krakka? Bara rosalega vel. Þetta er alltaf ógeðslega gaman líka sem að heldur mann gangandi og krakkarnir komu með svo mikla gleði og gera sýningarnar svo skemmtilegar. Takk kærlega fyrir það. Við látum þessu lokið hérna úr skautahöllinni í Laugardal. Kæra þakki fyrir þetta, Höskuldur Kári. Og þá að veðri, það verður vaxandi austanátt á morgun, víða austan hvassviðri eða stormur og rigningum landið sunnanvert annað kvöld, dregur úr vindi og úrkomu undir miðnætti. Hiti verður á bilinu 1-9 stig, hlýjast sunnan til. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. Og þá skulum við sjá hvaðan Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Það var glatt á hjalla í París í dag þegar Frakkland var Evrópumeistari handbolta eftir sigur á Rússlandi í úrslitaleik. Það var hart tekist á í slag erkifjendanna Liverpool og Manchester United í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Óvænt úrslitur í úrvalsdeild karla í handbolta. Botnlið Akureyrar sótti sigur hjá toppliði Selfoss. Já, og þá ætlum við næst að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Umhverfisráðherra segir að mikilvægur áfangi hafi náðst á loftslagsráðstefnunni í Póllandi í gær. Samþykktin þykir veigamikið skref í átt að því að efna fyrir heitt Parísarsamkomulagsins. Ráðstefnugestir fagnuðu eftir erfiðar viðræður. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar segir mörg dæmi að geðfatlað fólk sé vistað á stöðum þar sem ekki boðið upp á nauðsynlega þjónustu. Breyta þurfi núverandi stuðningskerfi til að minnka aðstöðumun á milli sveitarfélaga. Ég opna nú ekki póstinn og les fyrir fólk óbeðin, segir starfsmaður póstsins í Dýrafirði. Honum leiðast bréfalúgur og fer stundum með sendingar alla leið inn á eldhúsborð. Fyrsta konan sem lærði rafvirkjun hjá konu lauk nýverið sveinsprófi og tvöfalt fleiri konur ljúka sveinsprófi í húsasmíði í ár en verið hefur. Meistari í rafvirkjun hvetur konu til þess að fara í iðnám. Og mikið um dýrðir í skautahöllinni í Laugardal þar sem hátt í 100 skautarar á öllum aldri taka þátt í uppfærslu og hnotubrjótnum á hinni árlegu jólasýningu skautafélags Reykjavíkur sem nú stendur yfir. Og þá segir þetta gott í sjónvarpi í dag. Við flytjum ykkur áfram auðvitað fréttir í útvarpi og á rúf.is allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina og hafið það gott. Á RÚF í kvöld. Annar heimur er danskt jóladagatal fyrir alla fjölskylduna tvíburasysturnar Önnu og